Tangsal sariko office ni nogo kiphilwi tongmani jorao TR01K 5846 marini khungsa bike lahar parimungo kwlaiwi sago dukhu mankha khoroksa tohsildar, bini mung Horipodo Sarkar, parimung Chorilam Netaji Songho amchaio. Paithago fire service ni adongrok phaiwi puila bono twlangjakha Bishalgarh bwkhakse sakham nogo, aboni yagulo refer khlaiwi rohorjakha Agartala GB sakham nogo. Patimungo saimankha Melaghor ni simi office paiwi bike bai khe Agartala ni bini nogo kiphilwi tongmani tohsildar Horipodo Sarkar. Abo hai kheno Chorilam Netaji Somoni amchaio thangwi sogwikha hwnkhe khungsa bus malkhungo thangwi thutai rimani koktwma. Aboni yagulo kwlaiwi thangkha Horipodo Sarkar. Abo hai patimungno nukha hwnkheno amchaini lukurok Bishalgarh Fire Service ni adongrokno rohorkha koktwma. Koktwma mankheno patimung thaio thangwi sago dukhu manaino twlangwi thangkha Bishalgarh bwkhakse sakham nogo. ওই তো চরিলাম বাজারটা পাড়ি নেতাজি চৌমুহনী আছে, নেতাজি সংঘ আছে, একটা ক্লাব আছে, এখানেই আগে পুরানো ভূমনাথ বেকারি একটা ছিল, এখানে একটা বাইক অ্যাক্সিডেন্ট করছে। থামানো বাসের মধ্যে মনে হয়, সম্ভবত উদয়পুর রুটের বাসটা, এটার পেছনে আইয়া মাইরা দিছে বাইকটা। কি, তাই নিজে মারছে নাকি না? তাই হ্যাঁ, ওই আইয়া নিজে মাইরা দিছে। আচ্ছা, তার নাম কিতা? এর নাম হলো হরিপদ সরকার, 51। আচ্ছা, সাইকেল নাম্বার টাম্বার পাইছেন নি? সাইকেল নাম্বার আছে, TR01K 5846। তো এখন কোন জায়গাতে নিয়ে আইছেন? আমরা বিশালগড় গভর্নমেন্ট হসপিটালে পৌঁছে গেছি। তো এখন তাহলে কেমন অবস্থায় আছে? এটা ডাক্তাররা বলতে পারবে, পাও মনে হয় একটা ভাঙছে। Yang tei khaksa phaising Bishalgarh bwkhakse sakham nogo thangwi sogwikha hwnkheno saknaimani yagulo kaham sakham naikoljaknani bagwi Agartala GB sakham nogo refer khlaiwi rohorkha. Phiyaba a lahar patimungo Horipodo Sarkarni yakung kongsa baikha hwnwi koktwmani bisingtwi sawi mankha. Bishalgarhni simi Jiboni kokthum Chini Khorang. জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন। জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন, আপনার চেয়েও আপন।